Hello, sopi u le nao te ho, tunia hi seinom khat um kit tan, emergency ti the bad news na. Bad news ahin, title a jong chu nana mu diu ahitan. Tuni vang chu mood jouse akichai doh tai. Tunia dinga hi kabol lai tah hin mail kamu in, YouTube a konin. Chulai kan vetsah ding ahin. Na account hi 7 days jou phat le disable ding tai hung kiti. Chuphat a chu ken jong ipi thu um ham tia hi gangchal a hi ka mail lang hi kavet na hile he ha. March lha a Chinese drama khat kana explain na a chu kana sei pen chu. Lha get jou a hi strike in pe u hi. Jong chu strike jong chu khat hilou, get tah tah ihin pe uvin. YouTube guideline a chu strike thum hi ikho khel a hile account hi ban kibol ahin na. Ahi chu jeh a chu get ahi jeh a chu upai umlou. YouTube ten jong upai anei talou. A content chi a movie neite, a content neite chun strike eipeh tah jeh uva chu amaho hin remove bol uvin ati a. Ahi chi content pen jong chu remove abol u ahitai. Na lah doh u ahitai. YouTube ma jong um talou, kei channel a jong um talou. Ahile, chuphat a chu kei jong kalung adong in, kakhol in ipi lo ding ham katin. A YouTube te hin tua hi date 26 na, 7, tuni 19, 7 days tabang hi phat ipe uvin. Chukah a chu a content neite toh chun mail bol in lang, kihoupi in lang, ijemtia amaho chun a strike bol u chu ahin lah doh thei uva ahile na channel hi boi lou ding ahi, tia khu mail in thot u ahin. Chuphat chun ken jong chi a content neite chu tuni mama in mail kabol pei jin. Hinlah reply ihin bol diu he, ihin bol lou diu ham chu akihepon. Vang ivet diu ahi mai jin. Reply, ijemtia reply ihin bol uva strike chu ahin lah doh uva ahile ka channel chu boi lou ding. Ahivanga reply bol louva, strike chu ladoh louva, hitia chu akoi den uva ahile vang chu ka channel hi date 26 tulha November nia pat a hi YouTube a kona ban hita ding, mang ding ahitai na. Chu kagel a hile kalai anan kapun alheh jengin, kum thum lang boi sasa a ichate toh na, insung natoh toh hung kiboipi a. Subscriber jong 63 val ahitan na, 63K apa mai mama jengin. Nangho jong thusim nangai ban u jong na aban um ahin. Hinlah chi chu chen, chi tu kah a hi imacha kahin post thei lou ding ahitan, amahon eikhampi u ahitah jeh chun channel khat jong kanei kit in, channel adang khat na, chi keiho family khat channel dinga kana kisem ahile. Langkhat na copyright aum ji phat le, langkhat a chun kana upload jing khat le ni thum ham li ham vang chu video aum in na. Hiche channel a chu continue kahin bol ding ahin, jing ahilou le thai le kakiman phat phat le kalung hi aikhat nalai jin na. Kalung hi aling lau nalai jin, anom thei mong mong pon, nom kasa hih in. Hijeh chun channel khat pa hi a link jong anoiya kahin koi ding description a. Chi channel hi ana subscribe soh kei uvin lang. Tua nei support na tabang chet u hin nanghon jong abana khat pa jong hi nei support uvin lang. Chuteng le nei ngailut nau hiche channel, Oren Eimi channel a nei ngailut nau, nei support na ho hi kahe soh kei jin, kei jong kakipah in. Nangho na thanop jal uva hi kei jong kathanom a, boi sasa hitia hi niseh a hi na kahin bol ji ahin. Nangho vet thase leu chun kei jong kathase ding ahin, hinlah na vet thanop uva, nei thanoppi jeh u hin kei jong boi lheh jong leng katin, thanom tah in kahin bol jin. Tia chu tua channel khat pa a jong hi kabol ban, kasei ban ho jong hi kahin upload. Cha hi, chi hi hin manchah kit diu ahi jeh hin na, ave ngai ngai hon ka channel ana vesa hon khat pa a jong nei support uvin tia chu na kom uva kahung tao ahi e. Chuteng le ipi update um am ti jong chu kahin hetsah ji ding. Tu kah a hi imacha chi channel a hi kahin upload thei lou ding ahitan na. Hijeh chun chi channel a eina support ho, eina jui jing ho, ka insung mite ho nabon uvin channel thah a jong kahin lem kit uve ti chu kahin hetsah e. Chuteng le tulai hi chapang ho exam lai ahi jeh hin, kei jong kaboi thim in chate lekha hil ding, boipi ding atam in na. Hijeh chun cham, hitia, ipi ham, kahung regular lou kha tah jong le, nei hethem uvin lang, exam ahin chai lang u le vang chu phatah a regular tah a ini bol kit diu. Ahithei chan a, kei jong kahung hapan ding, regular na thei chan a hi kahung regular got ding, kahung regular thei lou ahile, chapang ho exam lai ahi e ti hi neina hetpi diuva chu kahung tao kit ahi e. A channel link khat pa, ka channel khat pa link chu anoiya kahin koi ding, lungset tah in a subscribe nailou ho in subscribe ana bol uvin lang, share jong ina bolpeh uvin ti chu kahin sei ahi e, kakipah e.